Oh, Déwa Sang Prabu, napi luir pinaka dados warisan leluhur sané sampun sida katrima. Pada sami kamargin. Nika makasami mangda prasida I Déwa, patut I Déwa sané ngamargiang. Yén Ratu ngalaliang. Yén I Déwa ané jani ngengsapan utawi nglaliang dresta sané sampun kaloktah duké sané dumun. Jagat Madura wastu Sinah, sinah jagat Madurané katibén sengkala utawi jagat Madurané lakar ngamangguhang piuda. Uyut ring désa-désa. Yén ané madan piuda, ditu lantas makadi panjak-panjak I Déwané, setata-setata mauyutan magrengan. Nah. Gering malih selemah ngawé bencana. Yén suba nyén jagat I Déwané kageringan, sinah maling lakar sayan-sayan ngliunan. Ditu té krananing I Déwa kabaos jagat I Déwané keni bencana. Leluhur nawur undang. Uduh Déwa, Déwa Sang Prabu, kawéntenan para leluhur makasami wantah naur utang. Ring lalu. Ida ngoni. Maka sami punika sané kabaos wali pepajegan, wantah utang leluhur, duké sané dumun. Antuk yadnya Naur utang piutang marep tekéning leluhur, malantaran antuk wali pepajegan, malantaran antuk sasolahan. Pajang kadu. Rikalaning I Déwa sida ngamargiang yadnya, rikalaning I Déwa ngamargiang yadnya mangda kategepin antuk sesolahan. Wirajaning waris Ida. Yén ta krana kéto, nyak nika bapa mapiteket tekéning I Déwa. Sawiréh I Déwa pinaka pawaris leluhur duké sané dumun. Patut nampi pamargin leluhur I Déwa. Napi luir pinaka warisan I Déwa marupa yadnya. Da nyen I Déwa megatang yadnya, apang setata kamargiang warisan leluhur I Déwa. Cening tedung maring Madura. Uduh cening, cening Sang Prabu. I Déwa pinaka murdaning jagat dini di jagat Madura. Ngawélédang wadua sami. I Déwa dados panutan. I Déwa dados murdaning jagat. Mangda sida ngledangin panjak-panjak I Déwa. Nganutin daging agama. Sapunika taler I Déwa. apang prasida ngamargiang pawarah-warah kecapin sastra agamané. Swadarmané. Dadi agung. I Déwa apang sida setata éling tekéning ragan I Déwa pinaka dados pararatu iriki ring Madura. Tan mangidong sanak warga. Rikalaning I Déwa ngajegang makadi jagat Madurané, sing dadi nyén I Déwa pilih kasih, sing dadi nyén I Déwa ngitungan yadiastun sanak keluargan I Déwa. Yéning paling dandané patut tiwakan. Yén ada nyén buka panjak, ping panjak I Déwa ané malaksana pelih. To ané madan pidandané patut nyén buka I Déwa niwakang to nyén Déwa.